Soo, nu woa wie eene Klauss haben aun von bennen rut dreien. Un weet jie waut, some von junt haben daut, ekj jleew aule von junt haben waut doavon beläft, daut wie daut Bennaschte werkjlich mol rut dreien doonen un kjikjen mol, wäa sent wie en de Werkjlichkjeit? Un ekj jleew, dit Biespel stemt wada sea fein bie Stremp. Bie Foppen weet ekj daut väl bäta, wan miene Fru haft Bekjsen utjewoschen, dan foat ekj en de Fopp nenn un sent doa Bieta Kjlietakjes toop jesaumelt. Waut emma daut es, weet ekj nich. Oba dan trakj ekj de Fopp rut un dan kjlietren doa Bietakjes rut, un woat et, blift et Zeich ooda Baunt, waut emma daut es. Daut es daut selwje Dinkj, waut ons passieren deit, wan wie mol von bennen ons opmoaken. Opp eemol woa wie en, doa es noch bät mea prell un mell bennen, aus wie dochten. Un wie haben nu dise Klauss aul längst jehaut von woo wie dise Stoopen nämen kjennen un woo wie wieda wausen kjennen, lieren kjennen, Gott ons jäwen kjennen. Zemorjes hauden wie mol een bät daut jratre Dinkj seenen, waut onse Jenerationen Dinkj jedonen haben. Un von doa aun woa wie nu daut näakjste Thema, daut wie ons dan uk mol rutdreien doonen von bennen. Woa wie mol een bät kjikjen, woo daut loten deit. Wie wellen nu dit betrachten, waut doo wie, wan wie ons von bennen rutdreien? Wie haben een Varsch, waut 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht daut. Daut sajcht, wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht, daut meent Gott. Hee es tru un jerajcht, vejeft ons dee. Soo, dit es een korta Varsch, wua eene sea groote Japs voll Woarheit bennen es. Daut wan wie bekjanen onse Sind, wan wie sajen, ekj sie oajch, waut wie aul en de Klauss jehaut haben, dan deit Gott ons vejäwen. Hee es tru un jerajcht un hee vejeft ons de Sind. Un dan es een kort Enjstje hinjaraun, un daut es waut ekj een kjlien bät well von dit räden. Un dan moakt hee ons rein von aule Domheiten. Von aule, wan wie ons dan mol von bennen rutdreien, dan moakt hee ons gaunz rein. Un dise Reinheit, doa well ekj junt dän Rot jäwen, woo daut kaun passieren aun ons. Soo, wan wie sent de Stoopen metjegonen, un ekj jleich daut soo sea, wan de Klaussen de Stoopen gonen un daut deit aun onse Hoaten krakjt soo schaufen, jo? Wie loten ons doa nenn un wie loten daut passieren aun ons, daut wie ons Gott erjäwen doonen, un nu vondoag sent wie doa, daut wie ons von bennen rutdreien doonen. Un ekj weet, daut some von junt haben daut kloa, daut wie wellen ons Gott gaunz erjäwen. Ekj well mien Läwen Gott erjäwen, bedinjungslos. Un dise Kloaheit es de näakjste Stoop, wan du daut deist, dan drei die von bennen rut, daut Gott kaun die gaunz rein moaken. Un waut brukt daut? Daut ieeschte well wie nengonen aun dise Vejäwunk, Vejäwunk. Wie haben aul Themas jehaut von waut Vejäwunk deit. Wie wellen bloos noch deepa nengonen un werkjlich dise Tonn voll Vejäwunk mol bie dän Bodem nosieekjen. Soo väl Menschen, dee läwen en de bowaschte Poat von de Vejäwunk un dee finjen niemols de unjaschte deepe Enhault von Vejäwunk. Un ekj wensch, wie kunnen vondoag wieda nengonen, waut werkjlich aun dise groote, aulmajchtje Krauft von Vejäwunk es. Un daut es waut Jesus jebrocht haft doa aum Kjriez, es ons bekaunt, daut derch daut hee sien Läwen gauf fa ons, sent onse Sinden aula betolt. Wie haben Varsch en Kolosser. Daut sajcht, hee haft ons Schultschien aum Kjriez jenoagelt. Un hee haft ons Schultbreef, kjenn wie sajen, äwa utjestrekjt. Daut es waut hee jedonen haft. Daut es ons Sindeläwen, kjenn wie looswoaren. Wie sent vejäft. Un daut deit hee ons aunbeeden to nämen. Un daut es een feinet Poat. Un ekj well daut nich veachten, daut es mau eene Vejäwunk fa Sind. Daut es eene Vejäwunk fa Sind. Oba dan dise Reinwauschunk, woo kaun dee passieren? Oh, wie haben een Biespel von aun denkjen aun een Kjint. Un Gott, dee wudd ons de Sind vejäwen, dan wudd hee ons en de Bett nenstoppen un met de Barscht, barscht ons rein. Oh, nu, daut wudd wie nich met Kjint doonen. Daut wudd een feinet, weekjet Wauschkodda nämen un wauschen daut soo natjes auf. Aulewäajen. Weetst waut, Kjinjasch, met aule sent no bowen buten romjerant, oba eemol, dan doo wie noch mol een bät rubblen aun de Feet, jo? Dee sent dunkel. Un dan wausch wie dee rein. Detergent. Plautdietsch räd wie von Oppwauschseep. Ooda aundre Seep. Henjwauschseep. Daut deit rein moaken. Ekj weet daut, wan ekj mie well de Henj wauschen, wan ekj em Schmäa jeschauft hab, un ekj go bloos nom Kron un drei op un wausch mie doa, daut deit nuscht. Daut schient soo, daut Wota schieet nich mea aun. Daut rant bloos äwa. Oba näm ekj von dit Henjwauschseep un rubbel mie daut doa aun, dan sent de Henj schmock rein. Un dit es, wua ekj well räden von Vejäwunk vondoag. Un woo wie kjennen dise Vejäwunk aunnämen von Gott, waut hee raufjebrocht haft, hia opp dise Ieed fa mie un die, wua Jesus aum Kjriez hunk un säd: "It is finished." Daut es vollbrocht. Daut es waut hee sajen deed. Un daut es de Vejäwunk, waut von Gott komen deit. Un doa es, wua dit aula passieet. Un dan dise Vejäwunk auntonämen, daut es soo wieetvoll. Waut feel wie? Jo, some Menschen kjennen nich fuaz feelen, wan wie werkjlich von Hoaten jleewen, daut aul miene Sinden, dee sent betolt aum Kjriez derch daut Bloot Jesu Christi, doot to Sind. Daut es jeworden. Daut auntonämen, daut es waut een sea wieetvollet Dinkj es. Oba ekj saj, daut es daut bowaschte Poat von de Tonn voll Vejäwunk, wan wie daut wellen mol aus een Biespel nämen. Daut es daut bowaschte Poat, waut wie daut ieeschte brucken, ieeschte brucken to vestonen. Ekj haud daut Bilt latst von de Trappen, waut wie doa hauden. Wie brucken ieescht dän Vejäwungsplon, dän Heilsplon, dän Radungsplon werkjlich to vestonen, em Gloowen, en ons Hoat, daut hee werkjsom es, un daut jeft een Fräd en ons Hoat. Soon Fräd aus kjeen Mensch en Welt ons jäwen kaun. Daut es soon Fräd, waut kjeene Million Dolla en Lottery Ticket ons jäwen kaun. Doa sent Menschen, waut Million Dolla jewennen en Lottery Ticket. Ekj kaun mie nich väastalen, woo mie daut wudd gonen, wan ekj mau eemol hia kaum, wan eena sajcht, hia sent Million Dolla en de Bank opp diene Räakjnunk, kaust du rein aula haben. Woo wudd mie daut feelen moaken? Dit es kjeen Vejlikj met daut. Oba daut es een Biespel, waut wie brucken kjennen toom nodenkjen. Soo, daut es een wieetvollet Dinkj. Un dan, wan wie wieda nengonen, un waut de Bibel räden deit von Vejäwunk un von Radunk un von Leesunk un von Heilunk un von Licht un von Erkjantnis un von daut groote Jeheemnis to finjen, aul dise Dinja, daut Material, wan wie daut well Material nanen, von daut aus een Biespel, es woare Vejäwunk. Doamet komen wie väl, sea väl en dit Reinigungsprozess. Bruck wie daut emma wada. Ekj saj mol, jo, du bruckst Wota, toom die de Henj wauschen, oba dit Material, daut daut gaunz rein moaken. Daut moakt daut gaunz loos. Un wie wellen dit nu en vea Sorten, vea Sieden betrachten. Un wie wellen mol seenen, aus wie waut doaraun lieren kjennen, waut Vejäwunk deit. Soo, ekj hab hia een Bilt aun de Waunt wada. Gott es dee, waut dise Vejäwunk haft. Dee es dee, waut dit Heilungsmeddel fa ons jejäft haft. Derch daut woa wie en, daut wie frie woaren von Sind. Derch Vejäwunk woa wie jerajcht ver Gott. Derch Vejäwunk kjenn wie em Himmel nenn. Derch Vejäwunk kaun ekj freidich un frintlich kjikjen. Daut kjemt aula von dise Vejäwunk häa. Mien Schultjefeel, mien Schultbreef, miene Sind un aul daut, waut wie feelen, Dach fa Dach, unja Druck un Angst fa dän Doot, kjemt derch Vejäwunk aula to zero. Aula wajch. Daut es waut passieren deit. Daut kjemt von Gott. Soo, un wan Gott daut jedonen haft, nu derch Jesus 2000 Joa trigj, kjenn wie sajen, daut es doa je passieet, woo kjennen du un ekj vondoag dän Dach werkjlich aun dit aunkonnecten, derch dän Gloowen aun, waut hee doa jedonen haft, un daut daut vondoag aun krakjt soo werkjsom es aus doa. Un doa hab ekj een biblischa Grunt, daut sajcht Buße, repentance. Derch repentance. Un nich bloos repentance, Dan bruck wie noch nom Kjriez to gonen. Un daut Kjriez es bloos een Strich, een Hecht, de Wäa. Oba waut helt daut aun? Daut helt aun de Doot to Sind, de Doot to Fleesch. Fleeschelja Mensch, jo. Daut es waut aunhelt, daut es waut daut Kjriez Christi aunhoolen deit. Wie räden väl von Kjriez, mau von däm Kjriez gonen. Un daut Aunhoolen von dit Kjriez es, daut Jesus aum Kjriez jestorwen es, jo. Soo daut Biet Holt von Kjriez wia nich de Aunhoolt, daut wia waut doa passieed. Daut es waut wia. Doa nanen wie daut Kjriez. Soo, waut meent et dan? Ekj mott toostonen, ekj sie oajch. Ekj jinkj dän orrajchten Wajch un go nu aundren Wajch. Daut es omwenjen, bekjieren, omdreien, Sinnesänderunk, Wadajeburt, wie kjennen mea Wieed nämen aus daut. Daut es waut dit aunhoolen deit, derch dän Gloowen aun dit Kjriez. Doa es, wua dise Vejäwunk active woat. Doa kjricht dee Action aun ons. Dan jeit daut no ons, jo, no mie. Doa es, wua ekj dit connecten kaun. Un weet jie waut, dise Vejäwunk, dee es gaunz bie mie. Ea ekj Buss doo. Hast doaraun jedocht? De Vejäwunk haft Gott reed gaunz bat aun dien Hoat, ea du Buss deist. Wan du Buss deist un jleewen deist aun de Radunk, daut es wua dee active woat en die. Dan woascht du doa aun. Werkjlich. Daut es waut daut. Noch een Dinkj waut wie latst hauden, wan em Licht komen. Wan du mau eemol die oppdreien deist, dan passieet dit. Mott oppdreien, daut woascht du nich doonen, wan du nich toostonst, ekj sie oajch. Ekj hab Sind. Ekj sie veloaren. Daut es wuarom wie ons oppmoaken, jo? Daut es wuarom wie aum Licht komen. Doa es, wua Gottes Vejäwunk Action kjricht. Un ieescht, dit es, wie kjennen sajen, wan wie Stoopen nämen wellen, dit es de ieeschte Deel. Dee motst du selfst entscheiden to doonen. De tweede Deel motst du entscheiden to doonen. Un opp de dredde Städ es, wua daut active woat. Dan kaust du Vejäwunk feelen. Soo, un dit es eene Vejäwunk, un dit es daut bowaschte Poat von dit Tonn voll Heilungsmeddel, jo? Wan du dee ieescht hast, dan jeist noch een bät läaja, un dan brukst du dise noch. Waut es daut von? Jie kjennen dise Colors seenen, daut entsteit von deeselwje Colors, waut wie en de ieeschte Klauss hauden. Jo, de Bennaschte es de Jeist, de Seel, de fleeschelja Mensch un de Kjarpa. Soo, du motst die uk vejäwen. Weet jie, waut daut meent, wan ekj saj, wie motten ons vejäwen? Wie motten erkjanen, daut ekj sie oajch. Wäa es oajch? Mien fleeschelja Mensch, dee es unja eene teuflische Macht. Un daut ekj jesindicht hab, es wäajen dise fleeschelje Macht. Soo, un wan ekj de Vejäwunk aunnäm bie Gott, dan mott ekj mie selfst vejäwen fa waut ekj jedonen hab. Wan ekj daut nich doo, dan well ekj emma noch selfstjerajcht sennen. Jo, ekj hab nu Vejäwunk jekjräajen, oba Gott weet, ekj woa niemols wada soont doonen, because soone domme Sind es daut, doo ekj nich wada. Dan hab ekj noch nich de Erkjantnis, wäa ekj sie. Wie motten daut erkjanen aus Kjinja Gottes, wie läwen stendich unja dise Vejäwunk. Wan ekj nich selfst kaun erkjanen, daut ekj mie bruk to vejäwen en de Loag, wua ekj sie, dan vesäkj ekj selfst noch emma miene Sind to betolen, ooda nich mea Sind doonen ut mie selfst. Un dan es eene fleeschelje Macht, waut kontrollen kaun. Ekj mott, un weet jie, daut es daut Kjriez, daut es wua Jesus to stoawen deed, to dise Macht. Un dan sajcht hee, hee jeft ons de Macht jäajen beese Jeista. Beese Jeista schaufen aula derch ons fleeschelje Macht. Soo, doa mott ekj hangonen un strikj daut ut. Moak daut Kjriez äwa. Du hast kjeen Rajcht aun mie mea. Ekj vejäw die aules, waut du hast. Un ekj weet, daut ekj sie bloos von dise Jnod un Vejäwunk aufhenjich. Daut es daut vieede Poat. Dan go wie no de näakjste Level. Wan wie daut beides es, weet jie, waut daut meenen deit? Ekj sto too, daut ekj fleeschlich sie een veloarna Sinda. Daut sto ekj gaunz too. Wan daut wada woat passieren, daut mien Fleesch Kontroll woat, woa ekj sindjen. Soo, dit es wesse Moten en vejäwen. Un weet jie, daut brukt daut selwje Material von Vejäwunk, om daut ekj dit kaun. Ekj mott bat doa komen, jo, mie es et gaunz kloa, daut ekj jesindicht hab. Wiels de Bibel sajcht, Gott haft kjeen Jefaulen aun däm fleeschlichen Mensch. Un hee sajcht, daut Fleesch kaun nich mol Gottes Rikj bejriepen. Soo, wan daut Fleesch nich kaun Gottes Rikj bejriepen, dan mott ekj daut vejäwen, daut daut emma däm Teufel deent. Wiels wan ekj daut nich doo un ekj well mie talen fa daut, dan sie ekj wada em Trubbel. Soo, dit es de tweede Vejäwunk. Dan de dredde es, wan du daut beides hast, dan kaust du disem vejäwen. Wuarom? Wiels daut es nuscht mea em Stich. Daut es aula loosjeloten. De Bettanis es wajch. Daut es fuat. Un ekj saj emma, wan du dit noch nich kaust, daut sent väl Menschen, dee wellen hia jieren vejäwen, oba see kjennen nich. Oh jo, ekj sie bekjieet, jo, Gott haft mie vejäft, oba woo mott ekj noch mol mienen Brooda vejäwen? Woo kaust du daut noch mol loosloten? Woo jeit daut? Daut mott loosjeloten. Un daut es wua tweschen wie väl mol henjen bliewen. Väl Menschen bliewen hia henjen. Wan du de Vejäwunk jekjräajen hast un du kaust noch nich dienen Brooda vejäwen, dan wudd ekj sajen, dan hia opp met dienen Brooda schaufen un dan ieescht mol met Gott schaufen. Ooda lot mol met Gott. Lot Gott mol met die schaufen. Lot am die mol wiesen. Dan fält die noch wada dise Erkjantnis. Dan hast du wada nich die erkjant. Dan denkjst du noch wada soo, jo, Gott vejeft mie, daut sajcht de Bibel. Oba disen Brooda, soo aus dee jedonen haft, daut kaun ekj noch nich vejäwen. Dit haft met daut Fleesch to doonen. Dit Fleesch es en Kontroll un sajcht, däm kaust du nich vejäwen, soo aus dee jedonen haft. Soo, ekj weet nich, auf junt daut kloa woat, wan ekj erkjläa, dise Vejäwunk no dien Fleesch akjt, soo aus wan daut utjestrikjt es. Weet jie, waut Vejäwunk akjt deit bie Gott no mie? Utjestrikjt. Daut selwje bruck ekj to mie utstrikjen. Un dan kaun ekj die utstrikjen. Un waut meent daut utstrikjen? Nu räd ekj nich von de Jemeenschoft utstrikjen. Ekj räd von de Problem, de Vebettanis, de Beleidigung, waut emma daut es, wua ons Vejäwunk fälen deit. Dit es daut dredde Poat. Un dan hab wie daut vieede Poat, de Vejäwunk trigj. Ekj hab hia aunjeseenen. De Vejäwunk doahan. Dee velangt mie uk. Wan ekj kloa hab, ekj sie bie Gott vejäft, ekj hab mie vejäft, ekj hab janem vejäft, dan wensch ekj, wan dee mie uk vejäwen kunn. Gaunz kloa. Oba dit Wenschen es nich soo sea de Vejäwunk, dit es nich onbedinjt soo sea dise Tonn von Vejäwunk nämen, aus Jemeenschoft. Daut waut tweijebroaken es, daut waut es uteneen jegonen tweschen mie un miene Fru, ooda tweschen mie un mien Noba, daut velangt mie wada toop. Wuarom? Wiels hia es nuscht mea em Stich. Ekj hab ar aules vejäft. Nu wensch ekj, wan wie wada kunnen de Jemeenschoft haben. Un daut es waut wie väl mol daut ieeschte doonen. Irjentwoo waut jeworden es, dan go ekj daut ieeschte un froag om Vejäwunk. Hey, kaust du mie vejäwen? Ekj wia zemorjes, weetst du, vegrunzt. Wien, whatever daut wia. Kaust du mie vejäwen? Na jo, wan nich wada woascht. Daut es je rein emma, wan du daut nich mea. Nä, ekj woa nich wada. Weetst du waut? Dan hab wie dit noch nich jedonen. Wie jleewen, daut wie kjennen daut selfst. Un dit, ekj saj emma, daut selfst kjennen, daut mott en dise vea Akjen aula gaunz wajch sennen. De Sind, waut wie haben, es tweschen ons un Gott. De Vejäwunk, waut wie haben, es tweschen ons un Gott. Un daut es, wua daut passieren mott. Un dan sent dit de Reinigungsmeddel. Nu well ekj een kjlien bät mea erkjlären von dit Reinmoaken. Wan mie wäa waut jedonen haft, un doa es Weedoag jepassieet, wie brucken wada dise Vejäwunk, om onse Weedoag heelen. Wie gonen maunchmol soo wiet aus dise ieeschte Vejäwunk, daut jo, ekj hab daut Vejäwunk jekjräajen un go hia han, oba dise Jemeenschoft deit emma wada bodren. Hia es nich de Jemeenschoft. Wuarom? Wiels daut waut jepassieet es. Wie finjen väl soone Menschen, dee sajen: "Jo, ekj hab am aules vejäft, oba ekj mott bloos kloa, ekj foa doa niemols om Hoff." Dan sie ekj okay. Wan ekj doa om Hoff foa, dee moakt mie un wea wada doll, dan hab ekj mie wada vesindicht, soo bäta bloos nich om Hoff nopp foaren. Un weet jie waut, dee haft noch mau een sea schmaulet Strämeltje von dise Vejäwunk bejräpen. Because wan doa werkjlich Vejäwunk es, dan wirkjt daut. Daut haft Action aun ons. Du kaust daut enwoaren, ekj saj maunchmol, du kaust daut feelen. Daut velangt no eene Jemeenschoft. Un weet jie waut? Ekj hab soone Beläfnis jemoakt met eenen, wua ekj mol toop bäden deed. Dee wia von kjlien opp aun vebittat äwa een Drinkja. Alkohol wudd hee nie nich een Schluck jenomen haben. Bia niemols een Schluck jenomen haben. Wuarom nich? Na, daut haud hee bloos kloa, daut deed hee nich. Un mau aule dise Dinja utfinjen. Dan mau eemol, un hee wist selfst, hee wort krakjt wia, waut am wia, hee wort sea furchtboa doll. Hee veschluach siene Fru maunchmol sea, hopst opp dee bowen rom. Ut waut? Un hee jleicht dee oba. Hee säd, ekj hab eene feine Fru, ekj weet nich, wuarom ekj daut doo. Wan daut mau eemol utkjlinjt, kaun ekj nich kontrollen, dan flaumt et aula. Un waut mie hia interessaunt wia, aus ekj met disen Maun mol derchjinkj, waut eene Vejäwunk deed un woo daut schaufen deed. Un ekj säd, vetald to siene Fru, woo ekj jleewd, daut hee feeld, doa bennen mau eemol bruak hee toop. Un hee haud daut niemols jeroat. Siene Fru kjand daut nich, daut hee roaren kunn. Doa biem, daut ekj siene Fru vetald, waut ekj jleewd, waut en sien Hoat passieed, doa bruak hee mau eemol toop un road. Dan wia de Fru wilt, waut jeit nu väa? Ekj säd, lot dee mau roaren. Daut schot nuscht, daut dee roaren deit. Waut ekj hia bloos sajen well, hee wia vebittat, wuarom, wan sien Voda, dee wia to Doot jekomen, dan hee 3 Joa oolt wia. Un doa wia een Drinkja, een Besopna, waut am wia nenjefoaren, dee wia dootjeschloagen. Un doa haud hee eene Wut jekjräajen äwa dit. Un waut ekj bloos well vetalen äwa, dan wie bäden deeden met am. Un ekj leid am em Jebäd no Goaden Getsemane, uk nom Kjriez Christi. Un fruach, aus hee wudd met Jesus sajen, "It is finished." Ekj lot et loos. Dise Bettanis. Un aus hee dan selfst aunfunk to bäden un to räden, well, ekj kunn sajen, hee räd, hee bäd jlikj. Dan säd hee bloos, "O Jesus, ekj wensch, ekj kunn met däm Supa toop em Himmel sennen." Daut es Vejäwunk. Siene Weedoag, daut hee haud enne School fa Kjielt jekjräajen, wiels hee schrieech ut Wut. Un dan aus ekj daut vetald to siene Fru, säd mau eemol, "Weetst du, waut dien Maun es, wan dee opp dien Buck romhopst ut Wut? Dee bangt sikj no sien Daddy. Dee wenscht sikj, wan hee kunn bie Daddy opp de Schoot sitten, un Daddy wudd am sajen, 'I love you.'" Doa bruak hee toop. Doa wia een Weedoag, waut dis Jung haud, dis Maun haud, hee wia 30 Joa, dis Maun haud metjedroagen. Un woo kunn hee Heelunk kjrieen? Derch Vejäwunk. Em Jebäd to erkjanen, daut dis oama Supa, kjenn wie sajen, waut hee ieescht soo hausen deed, en Läwenstiet nich een Bia naum ut Reaction jäajen dän Supa. Et es fein, daut hee nich drunk, oba daut wia eene Reaction doajäajen, un hee wudd dän niemols vejäwen. Hee haud soone Wut jäajen aul dee Drinkja. Wan Accidents wieren, doa wia Alkohol involved, dan feeld hee no gonen met Akjs romhacken. Soone Wut haud hee äwa daut aula toop. Un dit passieed hia en eene Stund, wua hee mau eemol erkjanen kunn, waut Vejäwunk deed. Un daut wia Heelunk von siene Wunden. Un weet jie, daut es waut Jemeenschoft es. Well, de Supa wia uk aul lang doot. De Voda wia doot. Oba hee haud eene gaunz kloare Vision en sien Hoat, daut hee wia doa bie Jesus. Un hee wenscht soo, wan dis Supa doa uk wudd kjennen, daut hee däm noch eemol kunn aunpacken, waut hee Läwenstiet jehaust haud. Un dit sent Heelungen, waut wie brucken doonen. Wan wie mol rutkomen met dise Dinja, dan passieet daut. Un ekj wudd krakjt en dit junt jlikj mea Jeschichten to vetalen, waut de Bibel lieren deit, waut Gott krakjt deit. Un met dise Vejäwunk, toom Biespel Farao un Mose. Wie weeten, Mose, dee rand enne Wiest fa 40 Joa un deed doa Schop heeden, befried sikj doa. Un doa, wua Gott am funk, doa aun däm Bosch un daut Fia, waut doa brennen deed. Dan sajcht Gott: "Trakj diene Schoo ut, wiels dit es hia something else. Trakj die de Schoo ut." Dan sajcht Gott to Mose: Go no Farao, von wua hee utjestoaken wia. Un mie es dit soon feinet Bilt, waut wie brucken kjennen fa ons. Un daut well ekj junt sajen. Ekj wensch, du kaust dise Vejäwunk soo kloa en dien Hoat nenkjrieen un de Heelunk, de Reinijunk, waut doa passieren deed, daut die vondoag wudd biefaulen, de Mensch, wua ekj daut dollste vehast äwa sie. Wan ekj däm mol kunn omfoten, soo aus Jesus mie omfoten deed, waut ekj doa wudd beläwen kjennen. Soon Mensch, waut ekj docht, waut doa fäld, wan de government mol met schaufen deed, ooda waut Gott sikj mol aunrechnen deed, daut ekj mau eemol wudd kjennen gonen un ver däm Aum sajen: I love you, my brother. Ekj leew die, mien leewa Brooda. Ekj wensch die dän Fräd, waut ekj em Hoat hab. Ekj wensch die, du kaust de Bilda seenen, waut ekj sach, wua Jesus sien Läwen gauf fa mie. Un ekj wensch, du kaust daut Bilt seenen, wua Jesus vondoag bie Gott aunsteit un sajcht hia: Hey, Dani, Pana es doa unjen. Gott räakjent dise Wunden too fa am. Ekj hab aules betolt. Daut es Vejäwunk. Un hee es doa. Un dise Vejäwunk mol wieda to wenschen aun de näakjste Persoon aun, weetst du waut, daut es wua onse Wunden aule heelen doonen. Doa woa wie jereinicht. Un dan mau eemol darf ekj nich mea Entscheidungen moaken, doano waut dee jedonen haft, doano woo ekj dän behaundlen. Ekj kaun mau eemol eene Entscheidunk moaken, doano wäa doa aunsteit fa mie, doano behaundel ekj dän. Ekj kjrie deeselwje Krauft, waut Jesus haft, doa bie Gott, wua hee enne Rajchte sett, un steit doa aun fa mie un fa die, un hee sajcht: Weetst du waut, ekj gauf mien Bloot fa disen. Ekj hab mien Läwen jejäft fa disen. Kaust du däm aunnämen? Kaust du däm em Buak des Läwens nenschriewen? Daut selwje kjennen du un ekj met eemol no ons oajchsta Jäajna doonen. Un dit es waut Heelunk passieren deit. Dit es wua onse Wunden wajchgonen. Dan mau eemol es daut soo fein maklich. Un de Wund, waut ieescht soo wee deed. Wua ekj ieescht äwa betta un sua, vegrunzt, whatever it all is. Jana es schult, du best schult, du best schult. Jo, wan du mol aundasch wieescht. Daut es nich bloos miene Schult, daut es diene Schult uk. Weetst du, daut rutscht aula wajch. Derch dise Reinijunk. Un aun dise Reinijunk, em fausten Gloowen to Gott, dan stemt daut, waut Reema 6, Varsch 14 sajcht: Wie kjennen nich mea sindjen, wiels wie sent unja dise Jnod. Ekj kaun nich mea aun mien Fient mie rajchten, because ekj hab dise groote Jnod fa am äwrich. Ekj hab een Velangen, met am em Himmel to sennen. Ekj hab een Velangen, met am omtofoten. Un een kjlienet Poatje von daut wiest, waut Jesus aun mie jedonen haft. Daut kjemt aula aun disen Stroom von Vejäwunk. Wie haben välmol jelieet, daut dise Vejäwunk, dee passieet biem Stekj. Dee woat veräakjent bie de Soul. Jo, du deetst mie eemol utflieekjen, un fa daut eemol motst du ieescht froagen om Vejäwunk, ah jo, no, es du nich vejäft. Okay, kaust mie daut dan vejäwen? Jo, ekj kaun. How about de aundre 10 Sinden? Waut west met dee? Wan du nich von dee Vejäwunk frajchst, dan bliewen dee noch liggen. Weetst du waut, daut es nich eene Aunsecht äwa dise Vejäwunk, waut ons reinjen deit. Daut jeit biem Stekj. Ekj lieed daut junk uk, wan ekj wia gostrich jewast, dan must ekj gonen froagen to goot hoolen, jo? Wan ekj wua waut doamet jedonen haud, dan go moak daut goot. Un ekj deed uk. Ekj säd, ekj wia jehuarsom. Veschiedne Wäaj hab wie jelieet, un daut es uk goot. Ekj well nich sajen, daut es nich goot, de Kjinja daut to lieren, woo wie kjennen jehuarsom woaren. Miene Mama haft mie sea goot jelieet. Mien Dad storf, aus ekj 12 Joa wia. Von däm hab ekj nich soo väl behoolen. Doch, junk, lieed hee mie uk. Ekj weet some sea goode Dinja von am, waut ekj jelieet hab. Un miene Mom besondasch, dee haft mie emma wada jelieet. Aus ekj mie befrieen wull, dan säd see: "Weet, denkjst du doaraun, daut befrieen soo aus eene tweede Bekjierunk es?" Na, waut meent daut? Well, du motst dien oolet Läwen aula loosloten, du motst die gaunz erjäwen dien Partner. Du kaust nich mea sajen: "Ekj well", du motst sajen: "Wie well." Soo, ekj sie soo dankboa fa daut, waut see mie jelieet haft. Soo uk met goot moaken, soo uk met vejäwen, veschiedenste Dinja. Oba ekj saj emma, wan wie de Erkjantnis haben, waut ons Reinigungsmeddel es, daut es een Stroom von Vejäwunk. Ekj saj emma, daut es een Stroom, waut doa moven deit. Daut es nich mol bloos een Puddel, waut doa stonen deit, wua wie bennen schwamen. Daut es een Stroom, waut doa moven deit. Dee moved von Dach to Dach. Dise vejäwende Enstalunk deit aul dit heelen. Un nich bloos onbedinjt däm Mensch jäajen, wua wie waut jäajen haben, daut deit ons gaunz heelen. Un dan saj ekj, wie brucken eene vejäwende Enstalunk. Dan weet jie, waut ekj meen, jo? Soo, ekj vejäw die anyway, auf du orrajcht best ooda nich. Ekj hab dan noch eene Vejäwunk äwa die. Äwen diene Fäla, waut du moakst. Wan du wua biebakjst, mau foadich, un du hakst doa wua aun, no, daut es okay. Daut es mau foadich. Soo jeit ons daut aula. Ekj saj mau, wan wie een Kuffel twei kjielen doa, ekj saj, weetst du, jeit mie daut uk noch mol. Daut es normal. Wan du wua die de Haunt glapst un felst dol, no, daut es okay. Kaun ekj die halpen? Daut es eene vejäwende Enstalunk. Un dise vejäwende Enstalunk es, waut Heelunk jäwen deit. Wan du daut kaust practicen en dien Läwen, en dise Jnod to läwen, daut steit em Jesaz, dan kaust nich mea sindjen. Wuarom nich? Wiels du best voll von dise Vejäwunk. Du jefst daut jieda eenem. Nich mol bloos dee, wäa die domm sajcht, äwen de aundre. Nich mol daut, waut aun die auntraft, daut, waut aun aundre auntraft, es dan noch Vejäwunk. Weetst du waut, daut es, wua daut tooptrakjen, un daut es, wua Jesus es. Soone Menschen finj wie nich opp dise Welt. Ekj sie soo dankboa, daut vondoag dän Dach noch emma soone Kjinja Gottes sent, waut krakjt Jesus likjnen. Dee to finjen, daut es wieetvoll. Un met soonem toop to sitten un vetalen, daut jeit scheen. Daut es eene Jemeenschoft. Un daut haft aula eene Connection met dise Vejäwunk. Wie räden maunchmol von dee Heilsgewissheit, waut wie en 1. Johanes 5, Varsch 13, 12, 13 un 14 finjen. Oba ekj saj maunchmol, dee Vejäwungsgewissheit es krakjt soo wichtich. Daut wie aun dise Vejäwunk, wan du weetst, daut du de Vejäwunk hast, dan weetst du uk, daut du vejäwen kaust. Du darfst doa rajcht nich aun twiewlen. Wan ekj Vejäwunk bie Gott hab, dan kaun ekj jäwen. Wie haben dise feine Jeschicht en Matäus 18. Doa es et von dis Har, waut siene Schuldna tooroopen deit. Un holt dee doa väa, un dan es dee eenem eene groote Som schuldich, un dan holt hee däm väa un sajcht: "Du motst aules betolen." Un disa, dee prachat iernstlich un sajcht: "Weetst waut, ekj well die aules betolen, waut ekj die schuldich sie." "Okay, dan woa ekj die gaunz frie loten." Un waut passieet dan? Disa dan jeit dän näakjsten, dan woa ekj dee däm. Un ekj wudd et jlikj opp disen Wajch fa ons, wan ekj von Gott Vejäwunk hab, un ekj vejäw nich mien Partner, dan kaun ekj Gott siene Vejäwunk nich mea feelen. Dan feel ekj soo, ekj sie uk nich vejäft. Daut es daut Wirkjen daut. Un dan hab wie daut Jebäd, daut Gott saul mie vejäwen, soo aus ekj vejäw. Un daut es noch een grootet Jeschenkj, waut Gott ons jäwen deit, daut ekj kaun Entscheidunk moaken äwa de Vejäwunk von Gott. Hast du mol aun jedocht? Un soo sent väl Dinja, nich bloos de Vejäwunk, de Säajnunk. Soo aus ekj woa een aundrem säajnen, soo woat Gott mie säajnen. Soo aus ekj woa een aundrem vejäwen, soo woat hee mie vejäwen. Un wan ekj well gaunz vejäft sennen, dan well ekj gaunz vejäwen. Un daut es eene Reinjunk. Doaraun woaren onse Wunden jeheelt. Gottes Radunk es een Wajch von dän Gloowen. Ooda aun däm Gloowen, jo. Dit sent aul dise, dise Vejäwunk es een gaunz direkta Connection met Gloowen. Wan du daut nich jleewen kaust, daut diene Sinden vejäft sent, dan hast du kjeene Krauft, een aundrem to vejäwen. Wan du noch een Trubbel hast met denkjen daut, nä, ekj hab to groff jemoakt. Fa mie es woarschienlich nich Vejäwunk. Dan kaust du nich aundre vejäwen. Wiels dit funktionieet nich. Saj mol, daut es een Kron. Du brukst dän Kron oppdreien, daut hee derch kaun. Dan wirkjt dee aun die. Dan woascht du aun daut muft. Un dan woat daut een Stroom. Wie kjikjen daut aun aus een Stroom. Matäus 18, 18. Hia es dise Eenheit em Jeist un uk dise Eenheit en Vejäwunk. Wie kjennen dis Varsch veschieden vestonen. Daut sajcht, waut jie opp Ieed binjen woaren, saul em Himmel jebungen sennen. Waut jie opp Ieed leesen woaren, saul em Himmel loos sennen. Soo, hia kjenn wie soo nämen, aulsoo, okay, dan hab ekj nu een Rajcht, daut soo to doonen, aus ekj daut well, dan woat et em Himmel soo staut sennen. Vesto jie daut uk soo staut? Ekj wudd et omdreien. Ekj saj, waut ekj hia opp de Ieed binjen doo, kaun ekj bloos dan doonen, wan et em Himmel jebungen es. Wiels daut selwje, waut em Himmel passieet, passieet hia. Wan ekj daut opmoak. Wan de Vejäwunk vom Himmel komen deit, dan passieet de Vejäwunk hia opp de Ieed. Kjenn jie daut vestonen? Dise Eenheit, dit Binjen ooda Leesen, haft to doonen met vejäwen ooda nich vejäwen. Du deist dän Mensch binjen, un dan es hee em Himmel jebungen. Du helst dän Mensch jäajen die, es hee dan em Himmel uk jäajen em Himmel? Soo, wan hee em Himmel loosjeloten es, dan es hee hia loosjeloten. Soo aundasch uk. Wan de Mensch een Sindeläwen leit un dee es jebungen, dan woascht du de Jebungenheit hia unjen uk haben. Aun de Sind, jo. Soo dise Eenheit, Himmel un Ieed, es daut krakjt. Un wie bäden daut, un onse Voda es daut fein bennen. Dien Welle saul passieren hia opp de Ieed, soo aus dee em Himmel es. Soo waut vespräakj ekj Gott? Daut waut Gott doa leesen deit, daut es waut ekj hia leesen doo. Un wan Gott de Vejäwunk haft äwa mien Partner, dan doo ekj däm uk vejäwen. Dit es de Eenheit, de Connection. Soo wie brucken disen Kroon opp haben, daut wie dise Connection hoolen. Näakjste haben wie de Eenichkjeit em Jeist, no Efeesa 4:3, jetzt opp Sied 39. En Reema 8, Varsch 11, hia es wada dise Eenheit, un dise Eenheit es dee, waut ons reinjen deit. Daut es, wan wie mol oppmoaken doonen un loten dise Dinja passieren. Hia sajcht et en Efeesa 4, Varsch 3, doa rät et von de Beroopunk, waut wie haben, dise Eenichkjeit en däm Jeist. Eeft junt en de Eenichkjeit em Jeist, wiels wie haben bloos een Gott, doa es bloos eene Taufe, doa es bloos een Gloowen. Soo dise Eenheit bruck wie ons aun to eewen, daut wie Connection haben met disen Gott, waut doa bowen es un waut hia unjen es, daut dee wada een schauft met däm Jeist, waut ekj em hab. Reema 8, Varsch 11, doa sajcht et soo kloa: Wan de Jeist, waut Jesus ut däm Grauf rutholen deed, en mie wont, dan deit dee Jeist mien Kjarpa läwendich moaken. Daut es waut passieren deit. Dan passieet daut hia met mien Kjarpa, soo aus et em Himmel passieet. Un dit es krakjt met de Vejäwunk. Un weet jie, woo väl wie wudden beschekjen kjennen met Vejäwunk? Wan wie daut, ekj saj mol, Gott haft soo väl, daut hab wie noch väl mea brucken aus wie doonen. En dise Vejäwunk bestendich to läwen. Aul dee Fäla, waut doa passieren en ons Menschen, wua wie aun vebungen sent met dise teuflische Macht hia unjen, met ons eejnet Fleesch, wan wie dise Vejäwunk brucken doonen, dan kjenn wie soo väl Dinja äwakomen. David sajcht: Een veengstenet un veschloagenet Hoat woascht du, Gott, nich veachten. Waut meent daut? Oh, some Menschen wudden sajen, na, dan mott wie bloos emma en Angst sennen, een vebroaknet Hoat, veroat sennen, dan woat Gott ons aunnämen. Ekj jleew nich, ekj jleew daut see steit, oba ekj jleew nich daut Gott dit aules, dit es aules waut hee well. Wie sellen bloos mau vebroaken sennen. Hee well ons doa rut halpen, daut wie hia unjen soo sent, aus et em Himmel passieet. Daut Himmelrikj es opp de Ieed jekomen derch daut Jesus kjeem un daut en ons nendeed. Un daut saul hia passieren, soo aus daut em Himmel es. Un derch waut? Jratste Poat von dit es Vejäwunk. De Vejäwunk, de Stroom von Vejäwunk es waut ons von väl von dise Dinja heelen woat. Oneenichkjeiten brukst du to vejäwen. Daut es okay, wan du aundasch denkjst aus ekj. Ekj vejäw die fa waut du deist. Ekj darf doamet nich Sind rajcht jäwen, oba ekj kaun die vejäwen fa de Sind, waut du jedonen hast. Näakjste, Buße, Heilunk, Jelotenheit un Veendrunk gonen Schrett fa Schrett. Wan wie wellen dise Vejäwungen practicen, dan mott wie weeten, daut wie dee haben. Wie motten kloa haben. Du kaust een Mensch nich waut brinjen, waut du nich hast. Wan däm Gas fält un du hast kjeen, dan kaust du nich, du kaust doa hanfoaren, wan kjeene Gas hast, halpt nuscht. Wie brucken daut to haben, waut wie jäwen wellen. Un dit es, waut wie kjennen haben. Soo, dit jeit Schrett fa Schrett. Wie brucken Buße to doonen. Wie brucken jeheilicht to woaren. Un wie brucken dise Jelotenheit to haben. Dan kjennen dise Dinja endren. Gottes Oabeit aun die kaun passieren, eendoont woo diene Jefeelen sent. Dit es noch een Dinkj, wua wie een bät wellen nengonen, un daut wie väl mol daut nich feelen kjennen. Ekj feel nich vejäft. Doa sent Menschen, dee denkjen dan manchmol soo: "Sie ekj werkjlich vejäft? Ekj kaun nich feelen, daut ekj vejäft sie." Un ekj recht mie veleicht no de Menschen om ons, daut feelt sikj soo, dee sent noch emma krakjt soo jäajen mie aus eemol. Wua es de Vejäwunk? Un weet jie waut? Gott siene Vejäwunk wirkjt nich aun, woo aundre Menschen ons vejäwen, daut wirkjt aun, woo wie aundre vejäwen. Soo doaraun kaust du utfinjen, aus du vejäft best ooda nich. Wan du west, some Menschen sent soo staut, dee sajen, see kjennen nuscht aunfangen. Ekj sie aul fief Mol bie dän Mensch jewast, hab om Vejäwunk jefroacht un daut helt noch nuscht aun. Ekj kjrie noch kjeen Fräd. Wiels es dien Fräd jebased aun janem siene Entscheidunk, aus hee die vejeft ooda nich, dan motst du kloa haben, daut diene Vejäwunk kjemt von Gott un dee jeit no janem. Un aus dee entscheiden, daut die to vejäwen ooda nich, daut es nich diene Sach. Un dien Fräd saul uk nich aun daut dependen. Dien Fräd deit doaraun dependen, woo du de Vejäwunk von Gott nemst un woo du dee jäwen deist. Dan kaust du Fräd haben tweschen die un Gott, dan velangt die no de Jemeenschoft, no de näakjste Persoon, doa kaust du waut aun doonen, jo. Oba du doascht nich dien Fräd velieren doaraun, wan jana die nich vejäwen deit. Daut es siene Entscheidunk. De Entscheidunk es am, aus hee well Vejäwunk feelen ooda nich. Wan hee nich jäwen deit, kaun hee uk nich feelen. Un wan hee nich feelen kaun, dan feelt sikj daut schlajcht, jo. Es et schlajcht? Ekj un du. Un dit es waut sea schwoa es aun Ehelied. Sea schwoa es aun Ehelied. Daut de Maun un de Fru beid, wan doa nich Vejäwunk active es aun mie, dan feelt miene Fru onjlekjlich mie jäajenäwa. Un doa es oba een Wajch, daut wie aula kjennen, ekj kaun direkt no Gott dän Fräd Gottes haben, wan miene Fru uk nich haft. Dit es miene Entscheidunk tweschen mie un Gott, dise Vejäwunk. Un weet jie waut, wan ekj dee Vejäwunk woa mien Partner jäwen, dan kaun dee wirkjen. Wie wellen daut kloa haben, daut ons Gloowen faust opp Jesus Christus steit un faust opp siene Vespräakjungen steit, doaraun es wua dit wirkjen kaun. Un dan daut näakjste Dinkj, waut doo wie, wan wie vejäwen? Wie haben hia noch wada dit aundre Bilt, daut Kjriez. Wan du west dise Vejäwunk active moaken aun die, dan woascht du motten em Gloowen, soo aus ekj ieescht säd, Buße doonen un dan no daut Kjriez, doa motst du aules hanlajen. Du kaust nich soon Dinkj opp dän Rigjen hoolen un dise Vejäwunk un Heelunk beläwen. Wie brucken loos to loten. Du woascht niemols Weedoag loos woaren, wan du nich kaust daut werkjlich em Gloowen aum Kjriez Christi hanlajen un loten Gott rechten äwa daut. Even äwa miene Weedoag. Even wan ekj een Läwen ha jehaut, waut furchtboa es. Mie es sea jemisshaundelt worden, mie es sea veacht worden, mie es sea vespott worden, mie haben see niemols waut jeräakjent. Aul dise Dinja, dee brukst du aum Kjriez Christi to droagen un doa liggen to loten. Ekj sie loos von dee Sach. Ekj drei mie wajch von dee Sach un kjikj no Gott, waut hee von mie helt, enne Städ waut aundre Menschen doonen. Dee Kloaheit, dee bruck wie haben. Wie brucken loos to loten. Schmiet dee Sorjen nom Kjriez. Wan du schmieten deist, dan kaust du nich fausthoolen. Dan motst du uthoolen un daut loosloten, dan flicht daut wajch. Un ekj saj maunchmol, daut es nich one Uasoak, daut daut soo steit. Väaje Klauss säd hia eena, wie droagen daut nom Kjriez, dan naum wie daut wada met. Wie droagen, wie jleewen, oh, jo, dan haben wie noch een bätren Gloowen aus wie sullen haben. Wie jleewen, wan wie daut, de Sach woaren met aum Kjriez naunhoolen un rubblen, doa met naun, dan gonen wie wada auf, dan woat et maklich sennen. Daut deit nich soo staut. Wie brucken daut loos to loten. Un wie droagen daut aun daut Kjriez, dan wundren wie, na, Gott, waut es nu? Waut jeit väa? Du sajchst, wan wie aum Kjriez komen, dan woascht du ons Fräd jäwen, haft Herr kjeen Fräd. Jo, Mensch, dee sank noch krakjt soo met mie aus eemol. Haft je nuscht jeholpen. Un daut je rein nuscht. Bäden halpt uk nuscht. Ekj bäd aul sea, daut jan Mensch mol endren, daut es je goot. Aul dee Dinja komen dan aun. Wuarom? Wiels wie loten daut nich loos. Wie brucken daut werkjlich loosloten. Woo bekjan wie? Ekj wudd sajen, en dise Dinja, nu ekj een kjlien bät dolla en Eenzelheiten aungonen. Wan du Problems hast, dan go no eene Persoon, wua du Vetruen hast, un moak de Entscheidungen, ekj go nu nom Kjriez. Un nich, ekj well nich haben, daut jie jleewen, de Persoon es een Aufgott ooda een Kjriez ooda Jesus. Oba du kaust en dien Gloowen no eene Persoon gonen un Jesus sien Kjriez aunwanden aun die, dit to doonen. Doa sent Wunda bennen, waut ekj beläft hab. Wan ekj kaun mol no eene Persoon gonen met daut, waut mie drekjt, met daut, waut mie wee deit, von irjentwäm, un ekj laj daut doa han ver am un froag am, aus hee well met mie toop bäden äwa dit, dan woa ekj daut loos. Daut es, waut passieren deit. Ekj lot daut loos un ekj saj daut em Jebäd to Gott: Hia, ekj lot dise Bettanis loos un äwajäw die dee en däm Nomen Jesus, daut dee es fa mie jestorwen un dee woat sikj weeten met dise Problemen. Un de aundra kaun fa mie een Jebäd doonen un sajen: Dankscheen, Jesus, fa de Vejäwunk, waut du fa dee un dee Persoon hast, waut hia ver mie es. Un ekj sorj doafäa, daut hee haft sien Weedoag loosjeloten. Un ekj bäd om een Fräd un een Freid en sien Hoat nenn, om daut werkjlich dien Läwen doa passieren kaun. Weet jie, waut daut vewundat haft? Krakjt daut, waut de Bibel sajcht. Dan jeft daut een Fräd un een Freid em Hoat, werkjlich dise Vejäwunk to haben. Un daut es daut Kjriez, waut wie vondoag dän Dach haben, wan daut sajcht, wan du no dien Brooda jeist un bekjanst, ooda waut du dien Brooda deist un jefst am Kuffel Wota, ooda waut emma daut es, wan du sajchst, du leefst Gott un du leefst nich dän Brooda, dan best du een Läajna. Soo, dit es een connection. Un dit es, waut Gott oppjemoakt haft to siene Kjinja, waut hia sent. Wie kjennen dise Jemeenschoft haben. Un daut Oppmoaken von Hoaten es, waut ons frie moaken deit un leesen deit. Wan du eene Persoon sieekjst, sieekj soone, wua du Vetruen hast. Un änlich aus du Vetruen hast to Gott. Du doascht nich Angst haben, daut dee Persoon die woat fuatschekjen. Du doascht nich Angst haben, dee woat spotten äwa die. Un du doascht nich Angst haben, daut dee woat no aundre Menschen gonen un lachen äwa die. Dit es serious business, un daut serious business kaust du met am sharen, du kaust die oppmoaken un daut no Gott droagen, un daut es, wua Leesungen passieet. Un dan de näakjste Staup sent Zeijen doavon, jo? Un dan well ekj junt aula roden, wan du dee Persoon best, waut du hast Fräd em Hoat jekjräajen, dan go un lot daut reinjen. Aul dit, daut waut 1. Johanes 1,9 sajcht, un hee reinicht die von aule Ontugenden. Daut woat passieren derch, wan du woascht een Zeichnis sennen von, ekj sie orrajcht, un derch Jesus sie ekj jereinicht. Un dan, wan du hast aun Persoonen jedonen, finj wan Jakobus, dan bekjant junt unjarenaunda de Sind. Un vejäft junt unjarenaunda. Waut meent daut? Wie sellen soogoa ieeschtens bekjanen to Gott, dan noch unjarenaunda. Un weet jie, wuarom wie daut brucken to doonen? Ekj saj maunchmol dan, dee jeft däm Teufel noch eemol met een Homa aum Kopp. Dan kaun hee nich mol tweschen die un jane Persoon fighten, wan du hast daut aul oppjekloat. Mau opp doa noch weichen. Soo, daut sent aul dee Jeläajenheiten, waut met Heilungen un Reinjunk to doonen haben.